Todo el mundo habla de Mbappé, pero la verdadera estrella del Real no está en otro lado. Desde la llegada de Mbappé al Real Madrid, ha nacido una polémica dentro del vestuario y entre los aficionados. Para muchos, Mbappé es la nueva estrella, la cara del club, el hombre de los grandes partidos. Pero sobre el campo, otra realidad aparece. Vinicius Jr. sigue siendo el motor del equipo. Desbordes, desequilibrio, esfuerzo defensivo, liderazgo, cuando el Real necesita marcar la diferencia. Muchas veces es Vinicius quien responde. También se nota su fuerte vínculo con el nuevo entrenador. Comunicación constante, confianza mutua y una verdadera complicidad. Vinicius cumple las indicaciones, guía a sus compañeros y asume responsabilidades. Sí, Mbappé genera ruido por su nombre y sus estadísticas. Pero en el juego, en el alma del equipo, la verdadera estrella del Real quizás se llama Vinicius Jr. Ahora, la pregunta es para ustedes. ¿Debe el Real Madrid construirse alrededor de Mbappé o alrededor de Vinicius? Déjanos tu opinión en los comentarios.